mamamayo kan mga bareta. Tulong banwan sa probinsya ng Sorsogon, deklarado ng drug cleared. Lalaki gadan sa diskwido sa ginubatan. Lalaki irido kang pagtatagaon sa Kamarinesur. Digital benefit concert para kay Baby Clarence Rio, kasado na. Asin, abangan ng mga eksena sa pagbubukas kang Silia Highlands 2022. Hapon, Biyernes, Disyembre 16, taong 2022. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes at 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Tulong banwaan sa probinsya ng Sorsogon, deklarado ng drug cleared. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Dugang na duwang banwaan sa probinsya ng Sorsogon ang opisyal lang deklaradong drug cleared. Ini ang Pigbiklad kan Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing Program kan Pideya Bicol sa ginibong declaration and deliberation sa Campo General Simeon Ola. Sigun sa Provincial Officer kan Pideya Sorsogon, sa 14 banwaan kan probinsya, deklarado naman na drug cleared ang mga banwaan kan Huban asin Barcelona. Magigiromdoman, Oktubre man ngunya na taon kan inot ng maideklarang drug cleared ang banwaan kan Pilar. Nakapulog po din dito guideline and the mga requirements for the barangay, the municipality, and the province kung paano sinda po ida drug cleared. So, as per this guideline po, ining tulong munisipyo sa probinsya kan Sorsogon is nakapag-comply po sinda duman sa guideline. Sa ibong kaini, sinabi ni Fajardo na padagos ang sa indang ginigibong advocacy campaign asin mga symposium urug na sa mga jóvenes na makapagtataon ng dugang kaaraman para makaibitra sinda sa paggamit ng illegal na droga. Maragos po yan. Not the abandoning the fight against illegal drugs. Nagkakondakta po kita kay anti-illegal drug operation pag igwa po kitang na-monitor na personahe na padagos na nagpapabakal ng illegal na droga dito sa probinsya. Pigsyerto man ni Fajardo na daisin na mapundoso sa indang espwersos para makurtar ang illegal na droga sa indang probinsya. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Lalaki irido kan pagtatagaon sa Kamarinesur. Suspek ka barangay Mansana kan biktima. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Lugad sa payo asin hawak ang sinapok ang 44 anyos na si Eli Bermejo kan pagtatagaon kan sa iya Mansana ng kabarangay na si Joey Suarez 31 anyos. Nangyari ang insidente mismo sa lugar kan mga imbuelto sa Sitio Kuntod, Barangay Tagbun, Goa, Kamarinesur. Sa impormasyon kang otoridad, binadil subot ni Bermejo ng airsoft si Suarez, rason para madagit ini asin magkuaning tabak dangan tagaon ang biktima. Napag-araman manaloy ng may sintikan sinda Suarez asin Bermejo. So, ngayon yung suspect na kumbaga bumante and then pinaga yung victim for several times, hitting yung different parts of his body. So, yung possible motive dito, dati na silang may alitan yung suspect saka yung victim, yun po sir. Tulos man na nadakop si Joey Suarez, alagaday naman na recover pa kang otoridad ang ginamit sa pananaga. Yung victim niya po, tinuro niya yung suspect na tinaga siya. Mm-hmm. So, yung ating police officer arrested the above mentioned suspect. Sa presente, nagpaparayray na ang biktima mantang nasa kustudiya namang kang Goa Municipal Police Station ang suspect. Pagirumdum kang otoridad, inkaso may day pagkakasinabutan, mas maray ng pag-ulayan, ngani day na makabot pa sa siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Ina ni Baby Clarence na ngapudan in tabang para sa aki. Digital benefit concert, gigibuhon para kay Baby Clarence. Uya an istorya. Hanggat lumalaban po yung anak ko, ano naman pong karapatan kong sumuko, di ba? Inian pigsasarigan ngunyan kan ina ni Baby Clarence sa sarong micro premature baby.
Poon ka ni Aki, siyam na bulan na sa sarong pribadong ospital si Baby Clarence. Huli sa medikasyon, may mga beses man nakaipuan ilag sa ventilator machine an Aki, asin magsairarom sa blood transfusion asin tube feeding. Istorya ni Nanay Karina, Marso 18, ka nagkaigwa siya nin bleeding, asin kinakaipuan niya ng mga Aki maski anum na bulan pa sana si Baby Clarence. Kambal ang sa iyang Aki, si Baby Clarence ang matua asin si Baby Clark ang bunso. Alagad ka na kaaging Mayo 18, binawian na nin buhay si Baby Clark. Pero hindi naman po ako tumigil kahit masakit, kahit mahirap kasi meron pa po akong isang baby dun sa loob, si Clarence. So kahit ang dami na pong instances na sinabi na hindi siya makakasurvive, ang dami ng instances na sinabing kailangan natin siyang operahan, tapos ang chance of survival ay less than 5%. Pero hanggang ngayon po, buhay pa rin si baby. Ilang beses na po siyang natanggal sa ventilator machine niya, ilang beses na po niyang sinubukan at kinayang huminga ng walang machine support. Para tukdo sa sarong pampublikong eskwelahan si Karina, asin service driver naman ang sa iyang agum. Alagad kulang subotan sa indang kita para sa pambayad sa ospital. Idagdag pa ang mga bulong na kaipuhan ni Baby Clarence. Ngunya naggibonin coin banks ang magagom para maibugtak sa maniba-ibang lugar na nanaumansinda nin mga flyers sa mall. Nandiyan na po yung paglapit namin sa mga government offices dito po sa atin, sa Legazpi, sa Apsimo, kung saan-saan na po. Tapos ngayon po, ginawa ko na din po yung paghingi ng tulong sa mga katrabaho ko, sa offices po namin dito sa DepEd Legazpi. Lahat na po yun, ginawa ko na. Katuwang ang mga padagos na nagtatabang sa inda para kay Baby Clarence, magkakaiguanin Digital Benefit Concert for Baby Clarence sa maabot na Desyembre 23, tampok ang mga gospel o worship songs. Ang malilikom sa digital concert, enterong mapapaduman sa pangangaipo asin gastuson sa ospital ni Baby Clarence. Sa lahat po ng makakakita nito, makakarinig nito, kailangan po ni Clarence ng kahit na anong tulong po, maliit man po yan o malaki, lahat po yan ipagpapasalamat ko bilang nanay niya. Lahat po yan palagi kong sinasabi sa kanya sa pag-visit ko po kay baby every single day po. Alam niya po kung gaano siya kamahal ng mga tao sa labas. Sa kung sino man pong gustong magpaabot ng tulong para kay baby na in cash po, pwede po kayong mag-send sa personal GCash number ko po. Meron din po akong Union Bank account. And yung kapatid ko po ang may BPI account. So, lahat po ng mga sinesend doon, lahat po yun dumediretso po sa amin. At para po yun lahat sa expenses ni baby. Sanggatus ang presyo kan kada tiket. Sa mga mauot na magbakal, pwede mag-contact kay Jessa Madrilejos Duterte asin MJ Nunez. Sa mga mauot man na magpaabot nin tabang, pwedeng mag-send din mas siguraan ng kantidad sa GCash asin Union Bank ni Karina Pineda. Nagpapasalamat man si Karina sa gabos na nagtatabang sa inda, na dugang na nagtataong kusog sa iya para padagos na maglaban para sa iyang aki. Para sa mga baretang tatak Bicol, Loarni Miranda. Lalaki gadan sa diskwido sa Ginubatan. Asin Siliab Highlands 2022, nagsikad na. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon Volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho?
Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong kanagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ka na Ako Bicol Online TV. Lalaki gadaan kan makabanggaan pigmamaneong motorsiklo sa poste sa ginubatan. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Naidalagan pa sa ospital alagad pigdeklarar na dano na rival ang sarong lalaki kan makabanggaan pigmamaneo ka ining motorsiklo sa sarong poste sa tinampong sakop kan sityo Magkasili, Barangay Mauraro, Ginubatan. Binisto ang biktima na si Alvin Casquejo, 18 anyos na residente kan Purok 5, Barangay Mapako kan Parehong Banwaan. Sa inisyal na investigasyon kan Ginubatan Municipal Police Station, nangyari ang insidente alas 9:45 rinbanggi kasuudma. Nawaaran subot and control ang biktima sa motorsiklo sa kurbadang porsyon kan tinampo. Duman siya nakaumpungso pa rin niya sa kasulawas na iyong pilihin nila kautakan sa inyong pagkagalaan. Accident-prone area man ang nasabing lugar. Nagluwas man sa investigasyon na daing suulot na helmet ang biktima. Dapat po sunodon ta po ang traffic rules pag nagmaneho po kita. Dapat po naka-helmet po, tapos maging aware po kita sa pagpapadalagan kan motorsiklo. Nakapatente naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Pag-uuran na oman ngunya na weekend sa rehiyon. Uya Ann Report. Mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol ang mamamatean sa bilog na Kabikolan sa weekend na epekto kan localized thunderstorm. Sigun sa pag-asa, makaka-eksperyensya manin malipot na duros ang rehiyon huli kan northeast monsoon o amihan. May mga pag-uuran-uran mamamate dahil ang climate forecast nga natin sa ngunya na Disyembre is above normal rainfall condition tayo. Patanid man kan pag-asa, ibitaran muna ang paglawod urog nang may nakabandera man na gale warning sa kadagatan kan Kabikolan. May mga nasa 2.8 meters to 4.5 meters ang taas kang alon kaya na it is categorized as very rough to very rough seas. So ining eastern seaboard ng Southern Luzon, kaibanan ng Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur, ang mga coast ng sa lugar kang Camarines Sur, ang Siruma, Tinambak, Lagunoy, Kinisalang, Garchitorena, Lahoy, Karamoan. Sa eastern and northern coast ng Catanduanes, ang Pandan, Bagamanok, Panay Island, Gigmonto, and Baras. At eastern coast ng Albay, Sorsogon, at northern Samar. Sa presente, mayo man na pigbabantayang raot nin panahon ang pag-asa. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Loarnie Miranda. Siliab Highlands 2022, nagsikad na. Konsyerto na may fire dance, tampok sa Enot Dabanggi. Ang mga eksena sa istorya ni Nomer Corporal. Kaibang amigo, nagpasiring ang 26 anyos na si Earl Jess Canligaspi City sa Highlands Park, Kasubanggi. Istorya niya, kakabalik niya pa sana sa nasyonali sa trabaho bilang seaman at sinaisipan niyang agdaw ng amigo sa lugar. Apwera kaya sa relaxing ang lugar. May mga pigpapabakal naman na pagkakan asin maiinom. Sakto hulit ang may konsyerto sa lugar Kasubanggi. Nagkatao na may program na build ko rin ang pasyon ngayon dahil sa
light, mga ilaw, pailaw, tapos mga ano, mga kantaan bigday. Ini ang Silyab Sikad Concert, katakod kang pagpupuon kang Silyab Highlands 2022. May mga local performers, may fire dance pa na talagang patok sa mga namasyar. Sigun kay James Tawag, an operation manager kang pasyaran, taon-taon nindang pigigibo ang Silyab, tuyong papaabot ang Pasko. Sa katunayan, magkakaigwasin daning kadakol na aktibidad sa mga masunod na aldaw, siringkang singing contest as in Battle of the Bands. Yung dapat abangan na events for the Silyab Highlands, part po ng celebration natin is yung Highlands Idol. Highlands Idol is an annual singing contest for teens and classic division. But for dance competition, open to all dance group within the Bicol region. So dito po yung gaganapin sa ating event square this coming December 19. That will be on Monday. So malapit na po siya. And also, part of the City of Highlands is the Battle of the Bands. Dugang panitawag, official naman na binuksan ninda sa publiko ang Christmas Village sa laog mismo kang parke. Mahiling digde ang giant Christmas tree as in giant hand structure na inapod na kamot ni Panganuron. Mabashare po sa Highlands Park Legazpi dahil nakulong po kami mga aktibidad na pinagpreparar para sa indo. Tanganing mag-enjoy po kamo, mantang yaon kamo sa loob po kan sa muyang pasyaran. Mientras tanto, sa maabot na pitsa 24, gigibo naman ang Christmas countdown. As in pitsa 31, magkakaigwaman ang pasyaran ng fireworks display. Para sa mga baretang tatak Bicol, Numer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. 9 days na sana, Pasko na. Ako si Laarnie Miranda, salamat!